יעצט האלט מען דף י"ח עמוד ב' אינגאנצן אונטן, חולץ וחולצין, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, און אלע extras וואס נדב געווארן לזכות משה בן חיה מרים מעכיל, הצלחה בכל ענינים, יוסף בן חיה רעכל, גאלדע ניחא בת יוכבד רבקה, די אייבערשטער זאל העלפן מיט אלעס וואס זיי קענען נאר חלומ'ן פון. סאו. איך האב צוגעגרייט א צעטל ווייל איך בין געדענק נישט אזוי גוט, so איך ווער שנעל עלטער, איך האב שוין ווייסע האר. על כל פנים, מ'גייט רעדן וועגן די כהן גדול מאכט חליצה, מ'קען אים חולץ זיין זיין ווייב, מ'איז מייבם זיין פרוי, אבער ער אליינס מייבם זיין טאר ער נישט, ווייל לאמיר געדענקען א כהן גדול איז אסור מיט א אלמנה. ווייל, just א קורצע הקדמה, א כהן גדול מיט א אלמנה, ס'איז דא צוויי פסוקים וואס רעדט זיך וועגן דעם. ס'איז דא די לאו פון אלמנה לא יקח, א לאו ער זאל נישט נעמען קיין אלמנה, און נאכדעם איז דא א עשה והוא אשה בבתוליה יקח ער זאל דווקא נעמען א בתולה. so די גמרא גייט מבאר זיין א אלמנה וואס איז נאר מן האירוסין. לאמיר געדענקען, מען האט נאכנישט געוואוינט צוזאמען, מען האט זי מקדש געווען, זי איז א אשת איש לכל דבר, אבער זי איז נאך אלץ א בתולה. די כהן גדול וויל זי יעצט מייבם זיין, even though זי איז נאך אלץ א אלמנה, איז ער נישט עובר אויף בבתוליה יקח, ווייל זי איז נאך אלץ א בתולה. ער גייט עובר זיין די לאו אז ער זאל נישט נעמען קיין אלמנה, אבער די בתולה גייט ער נישט עובר זיין. so זאגט די גמרא קא פסיק ותני, די תנא האט דא געלערנט זאכן, אפיציעלע פסקים, אז בכל אופן גייט דער כהן גדול נישט מעגן מייבם זיין די אשת אחיו איז משמע no matter what די circumstance זענען, לא שנא מן האירוסין ולא שנא מן הנישואין, there's no difference, אפילו זי איז נאך אלץ א בתולה, versus ווען זי איז נאך אלט ווען זי איז אלמנה מן הנישואין וואס זי איז שוין בחזקת בעילה. פרעגט די גמרא לכאורה פארוואס טאקע? בשלמא גאנץ רעכט מן הנישואין טאמער זי איז געווארן אלמנה מן הנישואין, so even though ס'איז דא א מצוות עשה פון התורה אז מ'זאל מייבם זיין אשת אחיו שמת אן קיין קינדער, אבער די כהן גדול קען זי נישט מייבם זיין ווייל די איסור איז הוה עשה, right די איסור חתונה צו האבן מיט די פרוי איז א עשה, די תורה זאגט כי אם בתולה מעמיו יקח אשה, און מ'דרש'נט נישט די בעילה. אבער אזוי, ס'איז דא א עשה ולא תעשה, ס'איז אויך דא די לא תעשה פון אלמנה לא יקח, ער זאל נישט נעמען די אלמנה, י"ט עמוד א', ואין עשה דוחה לא תעשה ועשה, די עשה פון יבום, מצוה יבום קען נישט דוחה זיין סיי א לא תעשה מיט א עשה. אבער אלא אלמנה מן האירוסין אמאי, פארוואס זאל ער נישט מעגן מייבם זיין, סך הכל ס'איז דא א לאו, ווייל זי איז א חזקת בתולה, so that part is not a problem. יבוא עשה זאל קומען די עשה פון מצוות יבום, וידחה לא תעשה זאל אוועקשטופן די לא תעשה פון א כהן גדול זאל חתונה האבן מיט א אלמנה. זאגט די גמרא די דין תורה ביסטו גערעכט קען טאקע דער כהן גדול חתונה מייבם זיין די אלמנה פון זיין ברודער טאמער ס'איז נאר געווען מן האירוסין פארוואס ווייל די עשה פון יבום איז דוחה די לאו פון מ'זאל נישט נעמען קיין אלמנה but ער טאר נאר וואוינען מיט איר די ערשטע ביאה די ערשטע די original one ווען ס'גייט מייבם זיין that's the only time וואס ס'איז מותר. דעמאלס איז ער מקיים די מצוה, און נאכדעם once past that state איז עס שוין אסור, ווייל דעמאלס איז ווייטער זי איז א אלמנה און ער גייט זי דארפן געבן א גט. די ערשטע, ביסט גערעכט, די מצוה פון יבום גייט אוועקשטופן די איסור פון נישט חתונה מיט א אלמנה, but only the first time. האסט מקיים געווען יבום, at that point איז זי א רעגולער ווייב, אויב אזוי פון דארטן ווייטער גייט שוין זיין אסור. די חכמים האבן גוזר געווען גזירה ביאה ראשונה פון יבום אטו ביאה שניה וואס איז שוין נישט קיין מצוה, אויב מען גייט מתיר זיין יבום האב איך מורא ער גייט ווייטער וואוינען מיט איר דאס וועט זיין א איסור, ממילא מדרבנן האט מען גוזר געווען אז דער כהן גדול זאל חולץ זיין און ער זאל נישט מייבם זיין. now even אויב אין די תורה איז עס מותר און ער דארף עס טון, אבער מיט דעם אלעם היות דער איז א option אויף חליצה ביסטו נישט עוקר די דין תורה from its originality, ממילא it's not a problem. זעט אויס דו האסט עפעס צו פרעגן. not so happy. געוואלדיג! איך האב געהאלטן דא און איך האב אנגעהויבן זאגן און רבי דוד שפירא זאגט מיך איך ווייס וואס דו גייסט פרעגן. און ער האט געפרעגט די זעלבע קשיא. די גאנצע דין יבום בעצם איז איסור אשת אחיו איז אויך אסור. און מען זאגט אז די מצוה פון יבום שטופט עס אוועק. ווייל די תורה האט געזאגט דא מעגסטו יא. פארוואס זאל מען נישט דא זאגן די זעלבע זאך? די מצוה פון יבום, די איסור וואס איז אסור האט מען אוועק געפושט מיט די מצוה פון יבום. so אפילו די נעקסטע האסט מקיים געווען די מצוה שוין but לכאורה just like א רעגולער יבום וואס איז אויך אסור מן התורה וואס איז עס אנדערש? so די גמרא אין יבמות איז שוין busy מיט דעם. ס'איז תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, קדמו ובעלו ביאה ראשונה, טאמער דער כהן גדול האט מייבם געווען און געוואוינט די ביאה ראשונה פון די ברודער מן האירוסין, קני, איז עס א full fledged קידושין, so much so אז זי דארף יעצט האבן א גט. but, ואסור לקיימן בביאה שניה, ער טאר נישט ווייטער וואוינען מיט איר די צווייטע ביאה ווייל דאס איז שוין נישט די מצוה. היות די ברייתא זאגט די יבום איז קונה, ס'איז געווארן זיין פרוי, זי דארף האבן א גט, זעהסטו פון דעם אז מן התורה איז זי געווען מותר לכתחילה, ווייל א פרוי וואס איז אסור מן התורה איז די קידושין נישט חל, ווייל טאמער גייסט זאגן ס'איז אסור וואלט בכלל נישט געדארפט קונה זיין, קומט אויס די כהן גדול איז אסור מייבם צו זיין מן הנישואין און מיט די אירוסין, נאר וואס זענען מן הנישואין איז עס אסור מן התורה, מן האירוסין איז עס נאר מדרבנן, מען try ט מסדר צו זיין, I'm sorry, I apologize, מען try ט מסדר צו זיין. try מסדר צו זיין אז איינער אנדערש זאל קענען צוהעלפן מיט Zoom, ס'איז נאכנישט מסודר, but eventually hopefully וועט עס ווערן מסודר. So די נפקא מינה איז בדיעבד, טאמער האט יא געוואוינט מיט איר, טאמער ס'איז דאורייתא מדרבנן, מן הנישואין, טאמער האט געוואוינט מיט איר האט ער נישט מקיים געווען, ס'איז גארנישט געשען, מ'דארף נאך אלץ האבן חליצה, סך הכל איז געווען א ביאה אסורה, מן האירוסין דארף ער שוין נישט האבן קיין חליצה, מ'גייט דארפן האבן א גט, so ס'איז א גרויסע נפקא מינה להלכה, טאמער ס'איז מדאורייתא אדער מדרבנן. געשטאנען ווייטער אין די משנה, מת לו מת, טאמער איינער פון די קרובים פון די כהן גדול איז געשטארבן, גייט ער נישט ארויס באגלייטן די בעט, ער טאר עס נישט באגלייטן נאנט צו די בעט. און רבי מאיר זאגט אז if you gonna do a buffer zone, גייסט זיך דערווייטערן א significant distance, דעמאלס מעגסטו יא באגלייטן. So תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק וועגן די כהן גדול, ומן המקדש לא יצא, גיי נישט ארויס פון די בית המקדש, דרש'נט מען, לא יצא עמהן, גיי נישט ארויס צוזאמען מיט די חברה קדישא, זיי נישט פון די וואס טראגן די בעט. אבל יוצא הוא אחריהן, ער קען גיין א גאס אוועק, קען ער יא באגלייטן. כיצד, וואס איז די guidelines, וואס איז מותר וואס איז אסור? הן נכנסין והוא נגלה, in a nutshell, ווען זיי דרייען זיך איין אויף Fifteenth Avenue קען ער זיך איינדרייען אויף Forty Ninth Street, ווען זיי גייען צו Fourteenth Avenue קען ער ארויפגיין אויף Forty Ninth, be a block behind, זאל נישט זיין מיט די זעלבע flow צוזאמען מיט די אנדערע, הן נגלין והוא נכנסה, זיי גייען אריין אין איין גאס קען ער גיין אין די גאס behind, ער זאל אלעמאל זיין איין גאנצע גאס behind. ויוצא, דער כהן גדול קען באגלייטן די חברה וואס באגלייטן די נפטר, עד פתח שער העיר ביז די טיר פון די שטאט, און ער גייט נישט ארויס אינדרויסן פון די שטאט. אזוי האלט רבי מאיר. רבי יהודה זאגט, ניין, ער גייט גארנישט ארויס, ער טאר בכלל נישט באגלייטן, שטייט אין פסוק ומן המקדש לא יצא means nothing, באגלייט נישט, גיי נישט ארויס פון די בית המקדש. פרעגט די גמרא שפיר קאמר רבי יהודה, לכאורה רבי יהודה האט א גוטע קשיא, פשוט פשט אין פסוק איז משמע ומן המקדש לא יצא, גיי נישט אין ערגעץ. אמר לך ר' מאיר, דיך ר' מאיר ענטפערן אי הכי, אויב דו גייסט לערנען פשט, פשוט פשט אין פסוק ומן המקדש לא יצא, דאמאלס לביתו נמי לא, זאל ער נישט מעגן אהיים גיין, גיי נישט ארויס פון די בית המקדש, שלאף אין די בית המקדש, שטיי אויף אין די בית המקדש, אלעס אין די בית המקדש, און דאס איז פשוט אז ער מעג ארויסגיין פון די בית המקדש, ער מעג אהיים גיין ביינאכט, אלא נאר וואס דען, גייסטו מוזן זאגן הכי קאמר, די פסוק מיינט אזוי צו זאגן, ומן המקדש לא יצא, מקדושתו לא יצא, do yourself a buffer zone, א עקסטרע גדרים און סייגים אז זאלסט נישט נכשל ווערן אין טומאה. וכיוון דאית ליה היכירא, היות דו ווייסט אז ער טאר נישט גיין within a block, ער טאר נישט ארויסגיין פון די שטאט, לא אתי למנגע וועט ער נישט קומען עובר זיין און ער וועט נישט קומען ווערן טמא, so ממילא האט מען accomplished די buffer zone, מען גייט נישט נכשל ווערן מיט א עבירה. מען מעג אהיימגיין but for this reason is not good enough reason to leave די בית המקדש. פאר די פאקט אז ער מעג אהיים גיין ברענגט ער א ראיה אז פשט אין פסוק מן המקדש לא יצא מיינט נישט פשוט פשט. עס מיינט גיי נישט ארויס פון די קדושה, זאלסט נישט ארויסגיין פון די קדושה. גיי נישט ארויס פון די level of קדושה, וואס מיינט ווער נישט טמא. אבער דו מעגסט אהיים גיין, אויב אזוי מעגסטו אויך באגלייטן as long as there is a decent buffer zone. רבי יהודה, פארוואס דינגט ער זיך מיט ר' מאיר? רבי יהודה האלט אז אויב מען גייט אים מתיר זיין נאכצוגיין אפילו פון דערווייטנס דארף מען מורא האבן אז אגב מרורא היות ער גייט זיין אזוי פארביטערט דילמא מיקרי ואתי ונגע, קען זיין ער גייט פארגעסן, ער גייט צוקומען ער גייט זיין אזוי דערביטערט זיין קרוב איז נפטר געווארן, ממילא זאל מען אינגאנצן דערווייטערן מען זאל בכלל נישט באגלייטן. איינער האט געוויזן אז ער מוטשעט זיך מיט Zoom? איינער האט עפעס געזאגט? So איך האב געשיקט די wrong link דעמאלס. I apologize. I'm sorry. איך דארף פשוט help, איך קען נישט אלעס טון אליינס. I'm sorry. יא, מען זוכט א sponsor פאר א בילדינג און מיט דעם וועט אלעס ווערן מסודר. כ'גיי שוין קומען צו דיר, דאס איז אלץ on recorded line, so be careful what you saying. Okay, I'm sorry אז ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט אבער דא איז מען יעצט ארויף, okay, I apologize, I'm sorry איך האב געשיקט די wrong link פריער, so יעצט גייען מיר אלץ זיין מסודר. ניין, גיימיר גיין ווייטער. So, יא, מיט איבערזאגן די לעילוי נשמת פאר די וואס האבן געוואלט הערן. לזכות משה בן חיה מרים מחיה, די הצלחה בכל ענינים, לזכות יוסף בן חיה רחל, גאלדא ניחא בת יוכבד רבקה, די אייבערשטער זאל העלפן מיט אלעס וואס זיי דארפן, אויך לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רב חנא זכריה עליו השלום. קומט אויס, אפילו רבי יהודה איז מודה אז דער פסוק מן המקדש לא יצא מיינט נישט פשוט פשט ער זאל נישט ארויסגיין אינגאנצן פון די בית המקדש, נאר די שאלה איז וויפיל גדרים וסייגים דארף מען מאכן, ר' מאיר האלט ס'איז גענוג ער זאל זיין a little behind, a block behind פון די actual באגלייטערס פון די לוויה, רבי יהודה האלט אז ס'איז גענוג ער זאל אז ער זאל נישט ארויסגיין בכלל באגלייטן די actual ארון ער זאל בכלל נישט באגלייטן. Now אפילו ר' מאיר וואס האלט אז ס'איז גענוג אויב מ'גייט זיך דערווייטערן א גאס, ס'איז א הרחקה that's good enough, אז אפילו, ווייל אפילו די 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 וואס באגלייט א נפטר, ער רירט נישט אן די ארון, ער נישט אן די אוהל, ווערט ער נישט really טמא, right? אפילו ער באגלייט די טויטע ממש, כל זמן ער touch ט נישט די ארון, ער נישט אין איין אוהל, גייט ער נישט ווערן טמא. צו באגלייטן די מצוה פון הלוית המת, ער וויל זיך משתתף זיין, ער וויל פילן אז ער איז א חלק פון די לוויה. שוין דאס גייט מיר יעצט רעדן. נאר ס'דא א שמועס אין שלחן ערוך אין אורח חיים סימן ד', ס'דא זאכן וואס מ'דארף וואשן די הענט פאר אלס ריח רע. איינע פון די זאכן איז המלווה את המת. נאר די מנהג איז היות א מענטש באגלייט א מענטש א נפטר ד' אמות, אפילו אויב ער איז נישט געווען within ד' אמות פון די מיטה אליינס, אפילו געווען א גאנצע גאס אוועק, היות ער האט אים באגלייט דארף ער וואשן די הענט אלס די ריח רע. די מנהג איז, מען גייט נישט אריין אין די הויז פאר מען וואשט הענט, מען וואשט הענט אינדרויסן, מען דרייט עס איבער. און ווען ספר אוצר הלכות ברענגט ער, אויב איז ער נישט געווען within די ד' אמות פון די מת, אדער אין די אוהל פון די מת, אדער נישט אדורך א בוים צוזאמען מיט די מת, קען ער וואשן די הענט אינעווייניג. אויף אזויפיל מחמיר צו זיין נישט אריינצוגיין, דאס איז דווקא אויב ביסט געווען נאנט, פארשטייט זיך איינער וויל מחמיר זיין there's nothing wrong, אבער מעיקר הדין איז נישט קיין פראבלעם. אבער ס'איז משמע פון די פוסקים דאס איז דווקא ווען ער איז געגאנגען באגלייטן די מת. אין other words he did a effort צו באגלייטן די נפטר. אבער אויב איז ער געשטאנען אין די גאס און א נפטר גייט אדורך, ער האט בכלל נישט אינזין געהאט צו באגלייטן, דארף ער נישט וואשן די הענט בכלל. די פאקט אז די מת איז אדורכגעגאנגען איז אים נאכנישט מחייב צו וואשן די הענט. אבער אפילו אין אזא מצב, אויב איז ער געווען קרוב within ד' אמות, לכאורה דארף ער יא וואשן די הענט. אבער טאמער איינער זעט רחמנא לצלן א לוויה, even though ער קען נישט די מענטש, איז דא א מצוה פון גמילת חסד צו באגלייטן. ס'איז דא א מצוה פון לוויה. יא, הלוית המת, correct אין אלו דברים. נאר רבי דוד שמואל האט צוגעצייכנט צו א ירושלמי פרק ג' מסכת ביכורים, שטייט דארטן ווי גרויס איז די כח פון עושי מצוות. so די מנהג איז געווען ווען ס'איז אדורך א לוויה האט יעדער איינער זיך אפגעשטעלט, you froze a moment of silence basically, אפילו איינער וואס האט געהאלטן אינמיטן די ארבעט האט זיך אפגעשטעלט מכבד צו זיין די מת. אין די ירושלמי שטייט אז מ'איז נישט אויפגעשטאנען לכבוד די מת, נאר דאס מ'האט זיך נישט אפגעשטעלט לכבוד די מת, נאר פאר וועם האט מען זיך אויפגעשטעלט? לכבוד די מלווים וואס טוען יעצט א מצוה, און זיי נעמען דארף מכבד זיין א עוסק במצוה, אזוי ווי מ'זעט ביי די מצוה פון ביכורים, מ'האט זיך אפגעשטעלט, מ'האט מ'האט זיך, די ביכורים גייער זענען געגאנגען, די גאנצע עולם האט זיך אפגעשטעלט, מ'האט געזינגען, מ'האט געפאטשט, מ'האט זיי געגעבן די כבוד, און מ'האט זיי געגעבן that that respect. so ממילא נישט פאר די מת געבט מען די כבוד, נאר פאר די וואס באגלייטן און זענען עוסק אין די מצוה. מיט די צייט אז חידושי הרי"ם האט נעבעך רחמנא לצלן פארלוירן 13 קינדער בחייו. נאך די לעצטע לוויה פון די יונגסטע קינד האט ער, די לעצטע קינד, ער איז צוריק געקומען האט ער געפרעגט אויב עס איז געווען א גרויסע עולם ביי די לוויה. so it sounded like a like וואס גייט like is that important? קומט יעצט צוריק פון די דרייצענטע קינד'ס לוויה, דאס איז יעצט וויכטיג? האט ער מסביר געווען, די לעצטע מצוה וואס א מענטש טוט אויף דער וועלט איז מזכה זיין אנדערע מענטשן מיט זיין לוויה, מזכה זיין די לוויות הלוויות המת, אויב אזוי איז א גרויסע נפקא מינה וויפיל מענטשן ס'איז געווען. so א פלא פון א זאך, רבי דוד שמואל האט מיר נאכגעזאגט א ווארט פון רבי שלמה זלמן, רבי שלמה זלמן אוירבאך שרייבט, די reason פארוואס מען שטייט ביי ויברך דוד, anybody know? ווייל מען גייט דעמאלטס גיין די גבאי צדקה. ווייל די גבאי צדקה גייען ארום מכבד צו זיין די גבאי צדקה, אונז האבן דא ראביי מינצלעס אין די house, amazing, רבי דוד שמואל מסתמא קוקט זיך פאר מיט ראביי מינצלעס, איך הייב אן טראכטן, על כל פנים, מכבד צו זיין די נותני צדקה, okay, so איך פארגעס, איך פארגעס פון נעכטן, יא, דאס הייסט א good comeback, זאלסטו זאגן א קאפיטל תהילים, based אויף דעם, זעסט הצלה קאר פארן, זאלסטו זאגן א קאפיטל תהילים, זיך אפשטעלן יא, מכבד צו זיין די עושה מצוה. okay, געוואלדיג, I just found it very interesting, כ'האב עס נישט געדענקט, רב מינצער זאגט אז כ'האב עס שוין נאכגעזאגט, איך געדענק נישט, okay. מיר שטייען ווייטער אין די משנה. כשהוא מנחם, ווען דער כהן גדול איז מנחם אנדערע, דער ממונה שטייט צווישן אים און די פאלק, דער ממונה גייט אויף זיין רעכטע זייט, דער סגן, די רעסט פון די פאלק גייט אויף די לינקע זייט און דער כהן גדול איז אינמיטן. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא. כשהוא עובר בשורה לנחם את האחרים, דער כהן גדול גייט אדורכגיין די שורה מנחם צו זיין אנדערע מענטשן, again, מען גייט אן באגלייטן איינער וואס איז נישט קיין קרוב פון דער כהן גדול, די גאנצע עולם גייט דארט מנחם זיין דעם מענטש, דער כהן גדול איז צווישן דעם, גייט ער נישט אויסגעמישט צוזאמען מיט יעדע איינער, נאר וואס דען, סגן, דער assistant כהן גדול, און משיח שעבר, דער משיח שעבר, ווער איז דער משיח שעבר? so ווען מען שטעלט אוועק א כהן גדול, לייגט מען אוועק א צווייטער זאל זיין דער משנה לכהן גדול, דער סגן כהן גדול. אויב די כהן גדול גייט ווערן פסול, ער גייט ווערן טמא, whatever it should be, גייט די סגן זיין זיין replacement. now, כהן המשיח תחתיו correct. now אויב ס'געשעט אזא סארט מעשה, די כהן גדול ווערט טמא, און די כהן המשיח תחתיו נעמט איבער. שפעטער קומט צוריק די original כהן גדול, ס'איז שוין יעצט געווארן ריין, ער קען צוריק קומען צו די עבודה. so נעמט מען אוועק די assistant, ער איז אויס כהן גדול obviously. אויב די כהן גדול גייט שטארבן, דאמאלס גייט די assistant צוריק איבערנעמען. ער הייסט די משיח שעבר. ער איז געווען די משיח but now he was pushed to the side. דער סגן, היות ער האט שוין באדינט פאר א certain period אין די כהונה גדולה, קען ער שוין נישט צוריק ווערן א רעגולער סגן כהן גדול. במילא גייט זיין א אנדערע סגן כהן גדול, אבער ער גייט בלייבן דער משיח שעבר, ס'דא פארשידענע זאכן וואס ער האט דינים אזוי ווי א כהן גדול און פארשידענע זאכן אזוי ווי א רעגולער כהן, אבער ער הייסט טיילמאל גייט מען אים רופן, ס'איז אלעמאל דא א סגן כהונה, אמאל איז אויך דא די משיח שעבר חוץ פון די סגן כהן, ס'קען זיין ביידע. so דער סגן, די און משיח שעבר, דאס איז צוויי אנדערע מענטשן בימינו גייען אויף די רעכטע זייט פון די כהן גדול, וראש בית אב, פשוט ראש בית אב מיינט מען אלעמאל ס'מיינט די ראש אב בית דין, דא מיינט עס די הויפט פון די משמר פון יענע טאג, די הויפט פון די משמר פון יענע וואך, והאבלים און די אבלים אליינס, וכל העם, די rest פון די וואס באגלייטן משמאלו, גייען אויף די לינקע זייט פון די כהן גדול. so just to put it into perspective, לאמיר טראכטן, קומט אן עפעס א גרויסע רבי קומט אן קיין מאנסי אויף שבת, so די רבי שטייט מען זאל נישט push ן צו שטארק, שטייט אויף די אנדערע זייט פון די טיש און די עולם גייט אדורך גיין, so די רבי שטייט פון אונטער די טיש, די גאנצע פאלק יעדע איינער גייט אדורך און מען ווינטשט גוט שבת איינער נאכן צווייטן, קודם גייט אדורך גיין אלע אידן, נאכדעם גייט גיין די ראש אב פון די משמר, קומט אויס at this point איינמאל די ראש אב איז אדורך און יעצט קומט די כהן גדול, גייט די ראש, די רבי איז אויף די רעכטע זייט פון די טיש, right? די רעכטע זייט, נא, אה, try to make it simple. די כהן, די רבי איז אויף די אנדערע זייט פון די טיש. די ראש אב איז שוין אדורך געגאנגען. יעצט קומט די כהן גדול. so די רבי איז אויף די רעכטע זייט, די ראש אב איז אויף זיין לינקע זייט. if he is coming along the road, טראכט פון די רבי צו וועם דו גייסט. די רבי איז אויף די זייט פון די טיש, יעצט קומט די כהן גדול צו גיין, די ראש אב איז שוין אדורך געגאנגען, איז ער אויף זיין לינקע זייט, די ראש אב איז אויף זיין לינקע זייט. נאכדעם קומט דער כהן גדול, נאכדעם קומט די סגן, קומט אויס די סגן איז אויף די רעכטע זייט פון די כהן גדול, און די ראש אב איז אויף די לינקע זייט פון די כהן גדול, very simple. יעצט ווען די כהן גדול אליינס איז די די אבל, י ט עמוד א', וכשהוא עומד בשורה ווען די כהן גדול אליינס איז דער וואס זיצט שבעה, ער זיצט, מען גייט אים יעצט מנחם זיין, ומתנחם האחרים אנדערע גייען אים מנחם זיין, גייט אויסקומען סגן מימינו, די סגן כהן גדול גייט שטיין אויף זיין רעכטע זייט, וראש בית אב פון די כהנים וואס טוען די shift יענע טאג, וכל העם און אלע אנדערע מענטשן משמאלו גייען זיין אויף זיין לינקע זייט. דער סגן שטייט אויף זיין רעכטע זייט, דער ראש משמר און די גאנצע פאלק גייען שטיין אויף די לינקע זייט, און slowly but surely everybody is gonna pass צו קענען מנחם זיין. נאר די גמרא איז מדייק פון די לשון הברייתא. אין די רישא שטייט, כשהוא מנחם אחרים, ווען דער כהן גדול גייט מנחם זיין אנדערע, שטייט אז די סגן און די משיח שעבר שטייען אויף די רעכטע זייט. אין די סיפא ווען ער ווערט מתנחם פון אנדערע, in other words ווען דער כהן גדול זיצט שבעה, האט די ברייתא בכלל נישט דערמאנט דעם משיח שעבר, מען האט נאר גערעדט וועגן די סגן, אבל משיח שעבר לא אתא גביה, פארוואס מאי טעמא פארוואס דערמאנט מען נישט דא דעם משיח שעבר? זאגט די גמרא ווייל מען האט מורא חלשה דעתו, מען האט מורא דער כהן גדול גייט זען אז זיין דער משיח שעבר דאס איז זיין temporary replacement, קומט אויך אדורך, סבר גייט ער טראכטן קא חדי ביה, אז ער פרייט זיך יעצט אז ער זיצט שבעה, אה ווייל ער איז צוריק געקומען און האט מיך ארויסגעפושט פאר דעם זיצט ער שבעה ס'איז מיין הקפדה מילא זאל ער בעסער נישט קומען און די פוסקים זאגן היות מ'האט מורא אז דער כהן גייט מתקנא ווערן דער כהן גדול און ער טראכט ווען גייט ער שוין שטארבן איך גיי אים קענען replace ן אינגאנצן זאל ער בכלל נישט קומען שטייט אין די פוסקים די זעלבע זאך אז איינער האט חס ושלום א מחלוקת מיט א חבר זאל ער נישט קומען מנחם זיין אמאל טראכט מען I'm gonna be extra nice נאר טאמער דו האלטסט אינמיטן א שווערע דין תורה און באשולדיגסט זיך מיט terrible זאכן and it became personal, מיט דעם וואס דו גייסט קומען, you like, דו ציפסט אים, האלא איך בין דא, דו, ער זיצט שבעה און איך קום מנחם זיין, אויב אזוי זאל נישט מאכן קיין ביקור חולים, זאל נישט, שטיי אוועק, settle first, און נאכדעם וועסטו קומען זיין Mister Nice Guy. אמר רב פפא, שמע מינה מהא מתניתא תלת, כ'גיי דיך ווייזן פון דער ברייתא דריי הלכות. number one, שמע מינה גיי איך דיר ווייזן היינו סגן היינו ממונה, ווי ס'שטייט אין די ברייתא אדער אין א משנה ממונה, מיינט עס די סגן כהן גדול, ווייל אין די משנה איז געשטאנען הממונה ממצוי, די ממונה גייט מחלה אויף די רעכטע זייט, אין די ברייתא שטייט אז די סגן גייט אויף די רעכטע זייט, so ס'איז אנדערע nicknames פאר די סגן, פאר די ממונה, it's די זעלבע מענטש. די צווייטע זאך וואס איך זעה פון דעם איז שמע מינה, איך זעה אז ווען מ'איז מנחם אין א שורה, אבלים עומדין, די מענטש וואס זיצט שבעה שטייט אויף איין פלאץ, וכל העם עוברין, די אנדערע מענטשן וואס זענען אים מנחם גייען אדורך, ווייל אין די ברייתא אין די רישא ווען דער כהן גדול איז מנחם אנדערע, איז געשטאנען הוא עובר בשורה, דער מנחם, דער כהן גדול, גייט אדורך אויף די שורה, דאס מיינט אז דער מענטש וואס זיצט שבעה שטייט אויף איין פלאץ, אין די סיפא ווען ער ווערט מתנחם, ווען מ'איז אים מנחם אבל, שטייט אז ער עומד בשורה, ער שטייט אויף איין פלאץ, please press mute. די דריטע הלכה וואס מען זעט איז שמע מינה, מען זעט אז אבלים לשמאל המנחמין הן עומדין, די מנחמים גייען אריבער אויף די רעכטע זייט, מען זאל זיי מנחם זיין, שטייט אין די משנה אז ווען די כהן גדול קומט מנחם זיין איז די אבל אויף זיין לינקע זייט, so זעהן מיר אז די אבלים זענען אויף די לינקע זייט פון די מנחמים. די אשכנ די יעקיס טוהן דאס פאר כגוונא, יא ליינען זיי תשובה. טוהן זיי די זעלבע זאך, זיי וואקן דורך די אויגן. ער זאגט אז די רבי מינצלער זאגט אן ברוב בקיאותו אז ווען די יעקע זיצט אין שבעה איז שבת שבת שבעה איז מען אים מנחם. כ'האב נישט געוואוסט, כ'האב קיינמאל נישט געהערט אזא זאך. okay, איז דעמאלטס מנחם. געוואלדיג. okay, תנו רבנן. וואס זאגסטו צבי? מ'זאגט אז שבת איז מלאת נחם און שי' קרוב ולבוא, go ahead. ער זאגט אז דאס איז די main reason פארוואס מ'האט זיך אויסגעדרייט צו בואי בשלום איז צו גיין אקעגן די אבלים וואס איז נישט interesting, okay. געוואלדיג, ברוך השם אז Zoom האט א option פון unmute אויכעט. תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, בראשונה, originally איז די מנהג געווען, היו אבלים עומדין, די אבלים זענען געשטאנען אויף איין פלאץ, וכל העם עוברין, יעדער איינער איז אדורכגעגאנגען מנחם צו זיין. but imagine politics איז שוין געווען דעמאלס, והיו שתי משפחות בירושלים נזכרות זו בזו, צוויי משפחות האבן זיך געקריגט איינער מיטן צווייטן, זאת אומרת אני עוברת תחילה איך גיי גיין ערשט, וזאת אומרת אני עוברת תחילה, it became too physical, התקינו האט מען מתקן געווען שיהיו העם עומדין, והאבלים עוברין, יעדער איינער זאל בלייבן אויף איין פלאץ, און די אבלים זאלן אדורכגיין, אזוי האט מען מנחם זיין, אזוי איז רחמנא לצלן היינט די מנהג אויכעט אין די בית החיים, גלייך נאך די קבורה מאכט מען צוויי שורות, די אבלים walk ן דורך און די עולם איז זיי מנחם. כ'הער נישט. אין די שול? יא, די וואס טוען אזוי מוזן טוען אזוי אין די שול as well. Correct. חזר והלך וסיפר סימן. די ערשטע תקנה וואס האבן געלערנט אין די ברייתא, אמר רמי בר אבא, החזיר רבי יוסי את הדבר ליושנו צו די original מנהג בציפורי, שיהיו אבלים עומדים, מ'האט צוריקגעדרייט צו די original מנהג די אבלים זאלן שטיין אויף איין פלאץ, וכל העם עוברין יעדער איינער איז אדורכגעגאנגען און זיי מנחם געווען. די צווייטע תקנה וואס מ'האט מתקן געווען, ואמר רמי בר אבא, התקין רבי יוסי בציפורי, שלא תהא אשה מהלכת בשוק ובנה אחריה, אז א פרוי זאל נישט גיין אין גאס און די זון זאל גיין פון אונטער איר, נאר וואס דען, די זון זאל אלעמאל גיין אין front אז די מאמע זאל קענען זען די זון א גאנצע צייט, משום מעשה שהיה, ס'געווען א מעשה מיט א קינד, ער איז געגאנגען נאך די מאמע אין גאס, קינדער האבן א, די רויבערס האבן אוועקגעכאפט די קינד, און זי האט אנגעהויבן זוכן איר קינד, האט זי אנגעהויבן שרייען און וויינען, איז איינער פון די רויבערס צוגעקומען און זאגט איך וועל דיך נעמען צו דיין קינד, ער האט זי אריינגענומען אין א פריוואטע דירה, ער האט איר מאנס געווען, געטון א הארבע עבירה, to avoid that האט מען געזאגט די קינדער זאלן אלעמאל גיין אין front. Now עס איז דא similar צו דעם אין אונזער פרשה די וואך אין בן פורת יוסף בן פורת עלי עין, זאגט רשי אז אלע אנדערע שבטים ווען מען איז געקומען מיט עשיו באגעגענען מיט עשיו זענען קודם געגאנגען די מאמעס און נאכדעם זענען די קינדער געגאנגען פון אונטן, אבער ביי רחל איז יוסף געגאנגען אין front, פארוואס אז עשיו זאל נישט געבן זיינע אויגן אויף רחל. ער זאל נישט האבן קיין נסיון מיט רחל. So רבי מיילעך בידערמאן האט ארויסגעברענגט א beautiful געדאנק. ער זאגט אז מען מאכט א חשבון, ווי אלט איז יוסף געווען at that meeting? ווען עשו האט זיך געטראפן מיט יעקב מיט די קינדער, ווי אלט איז יוסף, ווי אלט איז יוסף געווען? אז מען מאכט א שנעלע חשבון, נישט מער ווי 6 יאר, ווייל ער איז געבוירן געווארן 14 יאר נאך לבן, 7 יאר, די ערשטע 7 יאר, די צווייטע 7 יאר, 6 יאר שפעטער איז מען שוין געווען אויפן וועג צו גיין צו יצחק. קומט אויס די most that he could have been איז 6 יאר. So וויפיל האט ער שוין געקענט block ן עשו, זיין מאמע פון זעהן עשו? ווי הויך האט ער געקענט זיין? לאמיר זאגן ער איז געווען א גרויס געוואקסן קינד. ווי וויפיל האט ער שוין געקענט פארשטעלן? So די יסוד וואס אונז האבן געשמועסט חנוכה, מען דארף נישט טון, מען דארף נישט אויפטון, מען דארף טון. טו וואס דו קענסט. א קינד, יוסף הצדיק, ער האט געטון וואס ער, ער גייט טון וואס ער קען, איך ווייס שוין אויב ער גייט block ן צו נישט, ער האט זיך אבער אוועקגעשטעלט מיטן גאנצן פעסטקייט אין front פון די מאמע, so much so, ער באקומט די שכר בן פורת יוסף בן פורת עלי עין, האט אזוי אויסגעלויבט, ער איז געקומען ראטעווען זיין מאמע, special ברכות, פארוואס? ווייל ער האט געטון, איך ווייס נישט וואס ער האט אויפגעטון, ער האט אבער געטון, פאר דעם אליינס גייט ער באקומען שכר. ואמר רמי בר אבא, התקין רבי יוסי בציפורי, רבי יוסי האט מתקן געווען אין ציפורי שיהיו נשים מספרות בבית הכסא אז פרויען זאלן שמועסן איינער מיטן צווייטן אין בית כסא, משום יחוד אז א מאן זאל נישט אריינקומען ער זאל וויסן ס'דא דא פרויען, עס זאל נישט זיין קיין issue פון יחוד. Now די משנה זאגט אין קידושין, א מאן טאר נישט אריינגיין אין א פארמאכטע פלאץ נישט מיט איין פרוי און אפילו נישט מיט צוויי פרויען, היות די פרויען אין בית כסא גייען שמועסן איינער מיטן צווייטן וועט א מאן וויסן אז ער טאר נישט אריינגיין. Now בדרך כלל איז א מידת צניעות צוויי מענטשן סתם אזוי זאלן נישט אריינגיין אין בית כסא און מ'זאל נישט רעדן אין בית כסא, אבער ביי נשים האט מען special מתקן געווען מ'זאל יא to avoid די איסור פון יחוד. Now די תקנה איז נאר געזאגט געווארן די אמאליגע צייטן ווען די בית כסא איז געווען אינדרויסן פון שטאט, אינדרויסן פון די ישוב, און ממילא איז יעדער איינער געגאנגען דארטן, to avoid such a issue האט מען דאס מתקן געווען, די זעלבע זאך ביי א בית כסא של רבים, אבער אין א פריוואטע בית כסא אין די ישוב איז נישטא די חשש, ס'איז נישט שכיח אז א מאן זאל אריינגיין ווען פרויען זענען דארטן, איז נישטא די הלכה. ווייל די רמ"א אין אורח חיים סימן ג' סעיף ב' שרייבט, א מענטש זאל נישט רעדן אין בית כסא. די משנה ברורה שרייבט, לצורך גדול קען מען מיקל זיין שלא בעת שנפנה, נישט during the act. קען מען יא, קען מען יא רעדן בשעת הצורך, אבער בשעת שנפנה, אפילו לצורך גדול איז אויך אסור. אויב אזוי, דאס וואס מענטשן פירן זיך, מען פירט ריזיגע געשעפטן אין בית הכסא אויפן טעלעפאן, איז אסור בהחלט צו איינער איז יא דארט צו איינער איז נישט דארט, וכו', קיין מידת צניעות איז עס זיכער נישט, אפילו אויף א earpiece. מ'טאר נישט רעדן אין בית הכסא, ס'איז נישט אויסגעהאלטן, איך ווייס נישט ווער, איך רעד נישט פון רעדן צו די אנדערע זייט פון די וואנט, איך רעד אין general, נישט רעדן אין בית הכסא, ס'דא טייל מענטשן וואס זאגן okay I'll call you back soon, אבער טייל מענטשן just keep on going as if they're the only one in the dining room, it's not proper, that's for sure. אמר רב מנשיא בר איס, האט רב מנשיא בר איס געזאגט שאילת את רבי יאשיה רבי, ס'דא אסאך צו לערנען רבותי, we gotta pick up speed. איך האב געפרעגט רבי יאשיה רבי בבית עלמין דהוצל אין בית הקברות פון הוצל און די מפרשים זענען מסביר אויף וואס זאגט ער דא exactly ווי ער איז, ווייל בדרך כלל טאר מען נישט לערנען קיין תורה אין א בית הקברות זאגט דער רמ"א, נאר וואס דען האט ער געוואלט זאגן אז הלכות וואס איז נוגע פאר די קבורה וואס איז נוגע פאר יעצט מעג מען יא לערנען אפילו אין א בית הקברות. ואמר לי האט ער מיר געענטפערט, אין שורה פחותה מעשרה בני אדם, דער שורה ווען מען גייט מנחם זיין טאר נישט זיין ווייניגער פון 10 מענטשן, ואין אבלים מן המנין. אז סתם אזוי פארשטייט זיך יעדער דבר שבקדושה, א אבל איז א member of כלל ישראל און ער קען זיין part פון א מנין לאמיר זאגן פאר שחרית. דער חלק פון מנחם זיין דאס איז נאר טאמער ס'דא 10 מענטשן אן אים, ווייל די שורה איז נאר טאמער ס'דא 10 מענטשן און זיי זאלן אדורכפארן, so טאמער ס'נישטא קיין 10 מענטשן אן די אבלים איז עס נישט נוגע. Now די מנהג ניחום אבלים קען זיין אויף צוויי אופנים, בין שהאבלים עומדין זיי שטייען אויף איין פלאץ וכל העם עוברין יעדע איינער גייט אדורך, בין שהאבלים עוברין זיי גייען אדורך וכל העם עומדין און די גאנצע פאלק שטייט אויף איין פלאץ, ביידע מנהגים זענען אנגענומען ביידע מנהגים זענען כשר ביידע מנהגים זענען פיין יעדער זאל זיך פירן ווי אזוי ער האט צוגעזען ביי זיינע עלטערן. געשטאנען ווייטער אין די משנה, כשהוא מתנחם ווען דער כהן גדול זיצט שבעה מאחרים, איינער פון זיינע קרובים זענען נפטר געווארן, גייט יעדער איינעם זאגן, אנו כפרתך, אונז זענען א כפרה אנשטאטס אים. איבעיא להו, כי מנחם הוא אחרים, ווען דער כהן גדול איז מנחם אנדערע מענטשן, היכי אמר להו, וואס איז די לשון וואס ער נוצט? תא שמע, מען לערנט אין א ברייתא, והוא אומר דער כהן גדול זאגט תתנחמו, עטס זאלטס ווערן בארואיגט, עטס זאלטס ווערן, איך ווייס נישט די אידיש ווארט פאר תתנחם, עטס זאלטס ווערן consoled איז אידיש, יא גערעכט, אבער איך מיין צו זאגן די ענגלישע ווארט, so תתנחמו, עטס זאלטס ווערן, די אייבערשטער זאל ענק מנחם זיין, איך ווייס נישט די אידישע ווארט. פרעגט וואס? כ'הער נישט, געטרייסט, אה thank you, there you go, געטרייסט, thank you, thank you, כ'בין היינט געווען מיט מיין זון שווימען, און איינער פרעגט מיר דארטן, how do you say energy אויף אידיש? כ'האב נישט געוואוסט, he has a lot of energy, וויאזוי זאגט מען? כוחות. ס'איז א כוחות? טרייסט, I don't know, היכי דמי, יעצט דארף מען די אידיש squad דא זאלן צוהעלפן, so היכי דמי, פרעגט די גמרא וויאזוי קען זיך רעדן דא די מעשה פון די תתנחמו? אילימא וועסטו וועלן זאגן כי מנחמי אחריני לדידיה אז אנדערע מענטשן זענען אים מנחם in other words, זיי קומען זאגן אנו כפרתך, ענטפערט ער זיי צוריק תתנחמו עטס זאלטס ווערן געטרייסט, really? אמר ליה איהו תתנחמו does that make sense? נחשי קרמא להו ער ווינטשט זיי אן א ברכה מיט שמדיר אויף שמחות how does that work? It doesn't make sense, אלא נאר וואס דען כי מנחם לאחריני ווען ער טרייסט אנדערע, אמר להו גייט ער זיי זאגן תתנחמו עטס זאלטס ווערן געטרייסט, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה, דאס איז געווען די לשון וואס דער כהן גדול האט געזאגט ווען ער האט געטרייסט, מ'רעדט דא פון אויסמישן זאכן, און מיט די צייט אז ס'אמאל געזעצן איינער האט זיך געזעצט שרייבן צוויי בריוון, ער האט געהאט צוויי חברים וואס איז געווען נוגע א בריוו, so איינער האט חתונה געהאט און איינער געזעצן שבעה, so שרייבט אזוי, בטעות זענען די בריוון אויסגעמישט געווארן פארשטייט זיך, צו די חתן קומט אן זארג דיך נישט, less than seven days you'll be back to normal, האסט פארגעסן אלעס וואס ביסט יעצט אדורך געגאנגען, דער וואס זיצט שבעה זאגט ער, נעם די 7 טעג וואס דו האסט למשך כל ימי חייך, זאל זוכה זיין די הרגשים זאלן גיין לכל אורך הדרך, so you gotta be careful before you put the envelope אין די mail, be careful וואס דו שרייבסט. איז געשטאנען ווייטער אין די משנה, מלך לא דן ולא דנין אותו, ער טאר נישט דן זיין, מען גייט אים נישט דן זיין, ער טאר נישט עדות זאגן, מען טאר נישט עדות זאגן אויף אים. אמר רב יוסף, לא שנו, ס'איז נישט געלערנט געווארן די פסוקים אלא נאר מלכי ישראל, די מלכי ישראל אבל מלכות בית דוד דן ודנין אותן, די מלכות בית דוד are different, מען קען זיי דן זיין און זיי קענען דן זיין אנדערע. So וואס מיינט מלכות בית דוד? די מקור דא רעדט זיך מלכות בית דוד און מלכי ישראל איז אין די נביאים. דורך די צווייטע די ערשטע בית המקדש, נאכדעם וואס שלמה המלך איז נפטר געווארן, איז מלכות ישראל צוטיילט געווארן אין צוויי groups, די דרום זייט איז געווען וואס די headquarters איז געווען ירושלים, דארט איז געווען די קינדער פון דוד, די קינדער פון שלמה, זיי האבן געוועלטיגט אויף יהודה און בנימין, ביז די בבליים זענען געקומען און חרוב געמאכט די בית המקדש, די second group איז געווען אין צפון זייט, וואס די headquarters איז געווען אין שומרון, דארט איז געווען די אנדערע 10 שבטים, ס'איז דארט געווען די קעניגן שלמה מזרע דוד. און ס'האט גע last ביז מ'האט איינגענומען די אשורים בימי חזקיה מלך יהודה, און על כל פנים that's when it changed, so אונז רעדן מיר דא די מלכי ישראל רעדט וועגן די קעניג וואס איז געקומען אין ישראל נישט פון זרע דוד. ביז די חשמונאים, זיי זענען אויך געווען א חלק פון די פון די סארט קינדער. so דכתיב שטייט אין פסוק בית דוד, כה אמר ה', דינו לבוקר משפט, זעהן מיר אז די מלכות בית דוד האט געקענט משפט'ן, זיי האבן יא געקענט משפט'ן, מען ווייסט שלמה המלך האט דן געווען דארטן די די כלל ישראל, די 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 מאמע וואס די צוויי מאמעס זענען געקומען מיט די קינד מען זאל צושניידן די קינד, עטליכע מעשות וואס די גמרא ברענגט, זעהט מען קלאר אז די מלכות בית דוד האט יא געוועלטיגט. אבער אי לא דיינינן ליה, אויב מען זאגט מען גייט זיי נישט קענען משפט'ן, איני היכי דייני, ווי אזוי קענען זיי משפט'ן אנדערע? והכתיב אונז האבן שוין געהאט צוגעברענגט נעכטן, התקוששו וקושו, ואמר ריש לקיש, קשוט עצמך, קודם מאך דיך אליינס גוט, ואחר כך קשוט אחרים, ממילא טאמער דו גייסט דיך נישט לאזן ווערן גע'משפט, קענסטו נישט דן זיין אנדערע. אלא מלכי ישראל מאי טעמא לא, פארוואס טאקע האבן זיי נישט דן געווען, פארוואס האבן זיי נישט גע'משפט אנדערע מען זאל זיי משפט'ן, משום מעשה שהיה. וואס איז געווען די מעשה? די עבדי דינאי מלכא איז געווען א קנעכט פון ינאי המלך, קטל נפשא, ער האט געהארגעט א מענטש. אמר להו האט שמעון בן שטח לחכמים, האט שמעון בן שטח געזאגט צו די חכמים, תנו עיניכם בו, קוקטס אן, לאמיר אהער ברענגען די עבד, און דען און דינני, מ'וועט אים משפט'ן, מ'דארף נישט מורא האבן, גראדע איז ער געווען די אב בית דין, ער איז גראדע געווען א שוואגער פון ינאי המלך, ער איז געווען א ברודער פון די רעבעצן פון ינאי, די ערוך לנר זאגט אז לכאורה וויאזוי האט ער געקענט דן זיין ינאי, לכאורה איז א קרוב, א שוואגער איז א pretty close קרוב, could be איש מדן זיין, okay לאמיר שוין אריינקוקן די ערוך לנר, אבער על כל פנים שלחו ליה האבן די חכמים געשיקט צו ינאי המלך א message, עבדך קטל נפשא, דיין קנעכט האט געהארגעט א מענטש, און אונז ווילן אים משפט'ן. שדריה להו האט ינאי געשיקט די עבד, גיי אריין אין בית דין, מען דארף דיך דן זיין. שלחו ליה האבן די חכמים געזאגט צו ינאי, תא אנת נמי להכא, get over here, קום אליינס דא. והוא דבבעליו אמרה תורה, די תורה רעדט לגבי א שור, די וואס האט געהארגעט א מענטש, אז די owner דארף אויך קומען אין בית דין, יבוא בעל השור ויעמוד על שורו, ער דארף שטיין אין בית דין, ממילא די עבד איז דיין קנעכט, ביסטו מחיוב צו זיין אין בית דין during די דין תורה. אתא ויתיב איז ינאי געקומען he wasn't too happy און געזעצן דארט פאר די דיינים. אמר ליה שמעון בן שטח, האט דער שוואגער שמעון בן שטח געזאגט, ינאי המלך, עמוד על רגליך ויעידו בך, שטיי אויף און מ'וועט משפט'ן דיין עבד וואס דו represent סט דא, ולא לפנינו, נישט ווייל אונז דארפן האבן די כבוד אתה עומד שטייסטו אויף, אלא לפני מי שאמר והיה העולם פאר די אייבערשטער אתה עומד, ווייל דו דארפסט שטיין נישט פאר אונזער כבוד נאר פאר די אייבערשטער'ס כבוד, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ועמדו שני האנשים אשר להם הריב וגומר לפני ה', היות ס'איז לפני ה' דארף מען שטיין. אמר לו האט ינאי המלך געזאגט צו שמעון בן שטח ביסט מיין שוואגער פון family גיי איך נישט אננעמען, לא כשאתה אומר איך גיי נישט צוהערן צו וואס דו זאגסט, אלא כמו שיאמרו חבריך אזוי ווי דיינע חברים די אנדערע חברה בית דין אויב זיי גייען מיך הייסן שטיין על איך אויפשטיין. י ט עמוד ב', נפנה לימינו האט שמעון בן שטח זיך אויסגעדרייט צו די רבנים וואס זענען געזעצן אויף די רעכטע זייט, כבשו פניהם בקרקע זיי האבן זיך געמאכט ווי זיי זענען busy זיי מעיין עפעס א תוספות, נפנה לשמאלו האט ער זיך אויסגעדרייט צו די לינקע זייט וכבשו פניהם בקרקע. אמר להם שמעון בן שטח האט שמעון בן שטח איז געווארן אביסל frustrated האט ער געזאגט, בעלי מחשבות אתם עטס ווערטס פלוצלינג פאר'מוח'ט, יבוא בעל מחשבות זאל דער באשעפער קומען וואס ווייסט אלע מחשבות ויפאר מכם ער זאל זיך נקמה נעמען לענק, אין other words די דיינים האבן מורא געהאט פון די קעניג זיי האבן מורא געהאט צו פסק'נען against זיי, האבן זיי זיך געמאכט ווי זיי הערן נישט וואס גייט פאר, האט שמעון געזאגט עטס זענטס אזוי פאר'מוח'ט זאל די אייבערשטער קער נעמען. מיד בא גבריאל וחבטם בקרקע האט זיי אריינגעווארפן אין דער ערד, די מייסטן זענען געשטארבן, באותה שעה אמרו יענע סעקונד האבן די האבן די חכמים געזאגט, מלך לא דן ולא דנין אותו, לא מעיד ולא מעידין אותו, ס'זאל נישט צוקומען צו אזעלכע סארט צרות, מ'זאל נישט האבן די נסיון פון נישט פסק'נען, ממילא א בית דין קומט נישט אריין אין בית דין, א קעניג קומט נישט אריין אין בית דין. נאר דער קעניג מאכט נישט קיין חליצה פאר זיין ברודער'ס ווייב וואס איז געשטארבן אן קיין קינדער, ולא חולצין, טאמער דער קעניג איז געשטארבן אן קיין קינדער גייט מען אויך נישט מאכן חליצה אויף זיין ווייב. ער קען נישט מייבם זיין זיין ברודער'ס ווייב, און מען קען נישט מייבם זיין זיין ווייב. רבי יהודה האט געזאגט, אויב ער וויל יא מאכן חליצה אדער מייבם זיין אשת אחיו, זכור לטוב, it's his prerogative, ס'איז זיין choice, אויב ער וויל, ער איז מוותר אויף זיין כבוד, that's fine. פרעגט די גמרא, איני, איך האב דערווייל עס איז נישט ריכטיג, והאמר רב אשי, אפילו למאן דאמר נשיא שמחל על כבודו, דער נשיא פון די גרויסע בית דין, ער האט מוחל געווען אויף זיין כבוד, כבודו מחול, מען מוז נישט מכבד זיין, ער האט מוותר געווען, that's fine. אבער, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, שום תשים עליך מלך, פון די דאפלטע לשון שום תשים לערנט מען ארויס, שתהא אימתו עליך, דער פחד פון דער קעניג זאל זיין אויף דיר אפילו אויב ער איז מוותר אויף זיין כבוד. אויב אזוי, וויאזוי האלט רבי יהודה אז דער קעניג שמחל על כבודו, ער גייט חולץ זיין, ער גייט מייבם זיין, לכאורה איז עס א גנאי, אויב ס'איז א כבוד issue, האט ער נישט קיין רעכט מוותר צו זיין, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, סתם אזוי האט ער נישט קיין רעכט, אבער מצוה שאני, למעשה חליצה יבום איז א מצוה, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן אז מלך שמחל על כבודו אין כבודו מחול, דא מעג ער יא, אלס די חשיבות המצוה מעג ער, גייט מען יא accept ן זיין מוחל זיין אויף זיין כבוד. עני חילוק פון יבום און חליצה? ניין, ס'גייט אין די זעלבע category. די שפייען, דו זאגסט אז חליצה וואלט געווען מער degrading. ביידע זענען א מצוה, אבער טאמער די ווארט איז די מצוה, איז נישט קיין נפקא מינה. געשטאנען ווייטער ואין נושאין את אלמנתו של מלך, מען טאר נישט חתונה האבן מיט די אלמנה פון א קעניג, רבי יהודה אומר, נושא המלך אלמנתו של מלך, די נעקסטע קעניג מעג חתונה האבן מיט די אלטע אלמנה קעניג. מ'זעט אז דוד המלך האט חתונה געהאט מיט די אלמנה פון שאול, שטייט אין פסוק ואתנה לך את בית אדוניך ואת נשי אדוניך בחיקך, זעהן מיר אז ער האט חתונה געהאט מיט די פרוי, און אנטשולדיגט איך בין אביסל פארקילט טאמער איז נישט אזוי געשמאק צוצוהערן, I appreciate your listening anyway. So די גמרא ברענגט א ברייתא וואס גייט ענטפערן די תנא קמא צו די ראיה, וואס גייט די תנא קמא זאגן צו די ראיה פון רבי יהודה פון פסוק, לכאורה זעהן מיר אז מ'מעג יא חתונה האבן מיט די קעניג פון די די ווייב פון די פריערדיגע קעניג, תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, אמרו לו לרבי יהודה, די פסוק זאגט צו פאר דוד ער גייט האבן די פרויען פון שאול, נשים הראויות לו מבית המלך מיינט פרויען וואס ער מעג, וואס איז מותר פאר אים חתונה צו האבן, ומאי נינהו ווער זענען זיי? נישט זיינע אייגענע פרויען, נישט שאול'ס פרויען, נאר מירב און מיכל די טעכטער פון שאול, די פרויען פון שאול were off limits אפילו פאר דוד, די טעכטער, די קעניגליכע טעכטער, גייט ער קענען חתונה האבן. שאלו תלמידיו את רבי יוסי, היאך נשא דוד שתי אחיות בחייהן, ביידע זענען טעכטער פון שאול, לכאורה צוויי שוועסטערס א ערווה מן התורה, מען טאר נישט. וויאזוי מעג האט ער געמעגט חתונה האבן צו ביידע טעכטער? אמר לן האט רבי יוסי געענטפערט, מיכל אחר מיתת מירב נשאה, דוד האט חתונה געהאט צו מיכל נאכדעם וואס מירב איז געשטארבן, ער האט קודם חתונה געהאט מיט מירב, נאכדעם האט ער חתונה געהאט מיט מיכל ווען זי איז אוועק. רבי יהושע בן קרחה אומר קידושי טעות היו לו במירב, ס'האט קיינמאל נישט חל געווען די קידושין אין מירב, אויב אזוי, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק תנו את אשתי את מיכל, דוד האט געמאנט פון שאול געב מיך מיין פרוי מיכל, אשר ארשתי לי במאה ערלות פלשתים, מ'וועט שוין זען וואס דאס מיינט, ממילא האט דוד געמעגט חתונה מיט מיכל ווייל ער האט קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט מירב, דאס האט קיינמאל נישט חל געווען. וואס איז די story? מאי תלמודא, ווי זעט מען די מעשה, וואס איז צוגעקומען צו זאגן אז זאגן תנו את אשתי את מיכל וגומר, אז מ'גייט זאגן אז די קידושין אין מירב איז געווען א טעות, אמר רב פפא, די דאפלטע לשון וואס דוד האט געזאגט צו שאול, את אשתי את מיכל, האט ער מרמז געווען אז מיכל אשתי, מיכל איז מיין פרוי, ולא מירב אשתי, מירב איז נישט מיין פרוי. מאי קידושי טעות, וואס איז קידושי טעות וואס האט דא געקענט געשען? דכתיב שטייט אין פסוק, שאול האט געזאגט והיה האיש אשר יכני, דער מענטש וואס וועט קומען הרג'נען גוליית דער פלישתי, יעשרנו המלך האט דער קעניג אים מאכן זייער רייך, עושר גדול וגומר, און די פסוק זאגט ווייטער ואת בתו יתן לו, יא ווען די גמרא זאגט וגומר usually מיינט עס וואס שטייט נאכדעם, ואת בתו יתן לו. אזל קטליה איז דוד געגאנגען און האט געהארגעט גוליית. אויב אזוי איז שאול געהאט צוויי יעצט צוויי חיובים וואס ער איז געווען שולדיג פאר דוד. number one האט אים געדארפט געבן א גרויסע אוצר, number two צו געבן זיין טאכטער. איז דוד געגאנגען און האט מקדש געווען מירב בת שאול מיט די געלט וואס די טאטע האט אים גע owed. ער האט אים געגעבן, ער האט נישט געגעבן קיין געלט בעין, ער האט מקדש געווען מיט די חוב וואס שאול האט אים יעצט גע owed. So איינע פון די וועגן וויאזוי א פרוי קען ווערן מקודשת איז דורך געלט, ווען די מאן געבט א פרוטה און מיט דעם איז ער איר מקדש. היינט נוצט מען פאר דעם א רינגל, right? Instead פון די געלט נוצט מען א רינגל. אויב איז זי מקדש ווען זי איז א קטנה אדער א נערה, געבט ער געלט צו די טאטע און ער זאגט דיין טאכטער איז מקודשת צו מיר מיט די פרוטה. So מירב איז נאכנישט געווען above 12 and a half, האט דוד געגעבן די קידושין פארן טאטן, אבער האט נישט געגעבן קיין כסף בעין, ער האט מוחל געווען די חוב וואס שאול איז אים געווען שולדיג. אמר לו, האט דוד האט שאול געזאגט צו דוד, די קידושין אין מירב האט נישט חל געווען, ווייל מלוה אית לך גבאי, איך בין דיר טאקע שולדיג געלט, אבער והמקדש במלוה אינה מקודשת, אויב אזוי איז זי נישט מקודשת ווייל מקדש במלוה איז נישט חל. כ'הער נישט. ס'דארף יא זיין, פארדעם האט נישט געארבעט. So לכאורה האט שאול זייער גוט געטענה'ט, ס'האט טאקע נישט חל געווען די קידושין אין מירב. אזל יהבה לעדריאל, אינצווישן האט שאול געזאגט, listen, זי איז נישט געווארן מקודשת צו דוד, אויב אזוי האט ער זי געגעבן פאר א צווייטע מאן פאר עדריאל. דכתיב שטייט אין פסוק, ויהי בעת תת את מירב בת שאול לדוד וגומר, ס'איז אנגעקומען די צייט פון נישואין אין מירב, האט ער זי געגעבן צו עדריאל המחולתי פאר א פרוי. So ווען מ'האט געענדיגט דארטן די מערכה מיט גוליית, האט שאול געהערט ווי די פרויען פון כלל ישראל האבן מורא'דיג שטארק באלויבט, ער האט געהאט די guts, ער האט געוואנען גוליית, he was a hero, מען האט אים אזוי געלויבט און מען האט געזאגט אז הכה שאול באלפיו, שאול האט געווינען מלחמות מיט טויזענטער, אבער ודוד ברבבותיו, מיט צענדליגע טויזענט, דוד was much bigger. יענער שאול, from that moment on, שאול האט דאס געהערט, מען compare ט אים צו דוד, און דוד איז way bigger, האט אנגעהויבן מקנא זיין אין דוד המלך, און ממילא האט אים געוואלט, נישט געוואלט געבן פאר, פאר, נישט געוואלט נעמען פאר איידעם, אבער ער האט געמוזט מקיים זיין די הבטחה. Excuse me, האט ער מקבל געווען פון דוד די קידושין אלס א מלווה וואס איז געלעגן ביי אים, אבער האט זיך אויסגענומען ס'איז נאך דא א תנאי, דו מוזט צוריק גיין די מלחמה האלטן, ער האט געהאפט אז דורך דעם וועט ער געהארגעט ווערן during די מלחמה. דוד איז געגאנגען, די אייבערשטער איז געווען מיט אים און ער האט געוואנען, ער האט מצליח געווען. ס'איז אנגעקומען די צייט פון די חתונה האט שאול געטענה'ט, די קידושין וואס דוד האט געגעבן האט נישט חל געווען, ווייל א מקדש במלווה איז נישט מקודשת, און ממילא to prove his point האט ער זי געגעבן פאר עדריאל, פאר די אנדערע מאן ער זאל חתונה האבן מיט איר. אמר ליה, האט שאול געזאגט צו דוד, אי בעית דאתן לך מיכל, אויב דו ווילסט איך זאל דיר געבן די נעקסטע טאכטער, זיל אייתי לי מאה ערלות פלשתים, ברענג מיך 100 ערלות פון פלשתים, in other words, 100 טויטע פלשתים, דעמאלטס וועל איך דיר געבן מיכל. So דוד האט געזען אז שאול מאכט חוזק פון אים אביסל, ער האלט נישט ביים געבן די טאכטער פון קעניג, אבער מיכל בת שאול האט איז אים נאכגעלאפן און האט געוואלט חתונה האבן מיט אים, און ממילא האט ער האט ער געשיקט זיינע קנעכט זאלן רעדן צו דוד ער זאל חתונה האבן מיט איר. אבער נישט ווייל ער האט זי באמת געוואלט געבן, נאר ער האט געוואלט האבן נאך א וועג, גיי ארויס מלחמה האלטן, ער וועט מאכן נאך א step אין די process, ער וועט גיין מלחמה האלטן, ער האט געהאפט אז דורך דעם וועט ער געהארגעט ווערן און he'll be off the hook. האט ער געגעבן א שווערע condition, ברענג מיך 100 ארלות פון די פלשתים, און ממילא דעמאלס זאל איך דיר געבן מיכל. שאול איז געווען חייב צו געבן דוד די געלט וואס ער האט צוגעזאגט פאר הרג'נען גוליית. קודם האט דוד מיט דעם מקדש געווען מירב, מען האט אים געענטפערט אז עס האט נישט חל געווען די קידושין ווייל א מקדש במלוה איז אינו מקודשת, היות עס האט נישט חל געווען די קידושין אין מירב, אויב אזוי איז די חוב ווייטער דארט געווען. דוד האט נישט מוחל געווען נאר פאר די קידושין פון מירב, היות עס האט נישט חל געווען די קידושין קומט אויס די מחילה איז געווען בטעות. יעצט האט שאול געגעבן א נייע condition אז חוץ פון די חוב זאל אים ברענגען 100 ארלות און ער גייט מקדש זיין מיכל מיט ביידע זאכן צוזאמען, סיי מיט די חוב און סיי מיט די ארלות פון די פלשתים. So שאול סובר, שאול, ווי האלט מען דא? אזל אייתי ליה איז ער געגאנגען דארט און געברענגט 100 דאלער. אמר ליה האט שאול געזאגט צו דוד, אפילו דער קידושין פון מיכל האט אויך נישט חל געווען, ווייל מלוה פרוטה אית לך גבאי. איך בין דיר שולדיג, ס'איז דא צוויי זאכן, האסט מיר געגעבן פאר מיכל צוויי זאכן, איך האב דיך מוחל געווען די חוב, right? דו האסט מיר מוחל געווען די חוב וואס איך בין דיר שולדיג, און אויך האסט מיר געגעבן די פרוטה, ווייל די ארלות איז ווערט א פרוטה. So שאול סבר, שאול האט געהאלטן מלוה פרוטה ווען מען געבט ביידע, דאס איז דא א loan plus א דאלער. Imagine איינער איז שולדיג א מיליאן דאלער און ער לייגט צו א דאלער, ער איז מוחל די מיליאן דאלער און ער געבט אויך א דאלער. זאגט ער דעתיה אמלוה. שאול האט געהאלטן אז די main focus פון די מענטש איז די מיליאן דאלער נישט די פרוטה, ממילא איז ער נישט מקודשת, ווייל א מקדש במלוה איז אינו מקודשת. ודוד סבר, דוד האט געהאלטן מלוה פרוטה דעתיה אפרוטה, די עיקר focus איז אויף די געלט, דאס איז בענד, דאס איז יעצט דא, איך קען עס אנכאפן, אויב אזוי איז די קידושין יא חל, און פון דעם איז דוד געווען גערעכט, ווייל ער האט געזאגט תנו את אשתי את מיכל, געב מיך מיין פרוי מיכל ווייל איך האב דיר געגעבן די actual געלט. ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט זאגן א צווייטע תירוץ, דכולי עלמא יעדע איינער איז מודה סיי דוד סיי שאול האבן ביידע געהאלטן אז המקדש במלוה ופרוטה דעתיה אפרוטה, נאר שאול סבר שאול האט געהאלטן אז די ארלות לא חזי ולא מידי, ולא מידי ס'איז גארנישט ווערט, there's no monetary value, קומט אויס די קידושין האט נישט חל געווען ס'איז נאר דא די מקדש במלוה. ודוד סבר דוד האט געהאלטן חזי לכלבא ושונרא, די קעץ און די הינט וועלן זיין זייער happy דערמיט, אויב אזוי there's a monetary value איז די קידושין יא חל. ווייל אין די ברייתא איז געשטאנען צוויי תשובות צו די שאלה וויאזוי האט דוד געקענט חתונה האבן מיט די שוועסטערס. רבי יוסי האט געענטפערט אז ער האט חתונה געהאט נאכדעם וואס מירב איז געשטארבן. רבי יהושע בן קרחה האט געזאגט אז די קידושין אין מירב האט קיינמאל נישט חל געווען, און ער האט געברענגט א ראי' פון די פסוק, דוד האט געזאגט תנו את אשתי את מיכל, זעהט מען אז די main פרוי איז געווען מיכל. ורבי יוסי האלט אז קידושין אין מירב האט יא חל געווען, האי תנו את אשתי את מיכל, מאי דריש ביה לחוזר, וויאזוי האט עס געקענט ארבעטן? היות עס איז משמע אז מיכל אליינס איז די פרוי נישט מירב, זעהט מען אז די קידושין אין מיכל האט נישט אין מירב האט נישט חל געווען. רבי יוסי לטעמיה, רבי יוסי גייט אזוי ווי זיין שיטה, דתניא האבן געלערנט אין א ברייתא. רבי יוסי היה דורש מקראות מעורבות, מעורבין, די נעמען האבן זיך אביסעלע פארטוישט. כתיב שטייט אין פסוק אין שמואל, ויקח המלך את שני בני רצפה ובת איה אשר ילדה לשאול, את ארמוני ואת מפיבושת, ואת חמשת בני מיכל אשר ילדה לעדריאל המחולתי וגומר. דער פסוק זאגט אז מיכל האט געבוירן פאר עדריאל פינף קינדער, but לכאורה וכי לעדריאל ניתנו, מיכל was ever the wife of עדריאל, והלא לפלטי בן ליש ניתנו, מ'האט זי געגעבן פאר פלטי בן ליש, דכתיב שטייט אין פסוק, ושאול נתן את מיכל בתו אשת דוד לפלטי בן ליש וגומר, so ווי קומט דא אריין עדריאל? אלא נאר וואס דען מקיש איך גלייך צו קידושי מירב לעדריאל, לקידושי מיכל לפלטי, איך גלייך צו די צוויי קידושין. מה קידושי מיכל לפלטי בעבירה, ווייל זי איז דאמאלס געווען א אשת איש, דוד האט שוין מקדש געווען און די קידושין האט שוין חל געווען, דא ווי די פסוק זאגט, דוד האט געזאגט תנו את אשתי את מיכל, אז ס'איז געווען זיין פרוי, און אזוי איז די הלכה ווייל המקדש במלוה ופרוטה, דעתו על הפרוטה איז זי fully מקודשת, אף קידושי מירב לעדריאל בעבירה, אזוי אויך די קידושין פון מירב צו עדריאל איז אויך געווען בעבירה, ווייל די קידושין פון דוד האט חל געווען, און היות דער פסוק זאגט אז קידושי דוד און מירב האט יא חל געווען, אויב אזוי תנו את אשתי את מיכל גייט מיינען צוצוגלייכן אז די קדושה פון מירב האט אויך חל געווען, just like די קידושין איז כשר ביי מיכל, אזוי איז די קידושין כשר אין מירב, אויב אזוי גייען מיר מוזן זאגן אז מירב איז געשטארבן ערשט, ווייל צוויי שוועסטערס האבן מיר דאך נישט, שוין נאך מתן תורה, נאכדעם האט ער חתונה געהאט מיט די שוועסטער מיכל. רבי יהושע בן קרחה נמי הא כתיב שטייט דאך אין פסוק את חמשת בני מיכל בת שאול אשר ילדה לעדריאל, און היות מ'מישט אויס די נעמען דא, איז משמע אז די קדושה פון דוד און מירב האט יא חל געווען. אמר לך רבי יהושע, האט רבי יהושע בן קרחה זאגן, אז מ'גייט דרש'ן די פסוק חמשת בני מיכל אשר ילדה לעדריאל, וכי מיכל ילדה, מיכל האט דען געבוירן די קינדער? והלא מירב ילדה, מירב האט זיי געבוירן, ס'איז נישט געווען מיכל'ס קינדער, אלא נאר וואס דען, מירב ילדה, מירב האט זיי געבוירן, און מיכל גידלה, מיכל האט זיי אויפגעצויגן, ולפיכך נקראו על שמה, פון דעם ווערט עס אנגערופן כאילו זי האט עס געבוירן. ללמדך, דיר צו לערנען, שכל המגדל יתום בתוך ביתו, איינער וואס ציט אויס א יתום ציט אויף א יתום אין זיין הויז, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו, כאילו ער האט עס אויפגעצויגן און כאילו ער האט אים געבוירן, די שכר פון אויפציען א יתום איז געוואלדיג געוואלדיג גרויס, מיר לאזן דערמאנען, מיין טאטע עליו השלום האט אויפגעצויגן א מיידל פאר 18 יאר, און זי איז געזעצן שבעה צווישן די משפחה, צווישן די אנדערע קינדער, כאילו כאילו לא היה, און דאס איז ממש אזוי, כל מגדל יתום בתוך ביתו, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. אז די גמרא ברענגט ווייטער נאך proof אז דער וואס ציט אויף א קינד איז כאילו ער האט אליינס געבוירן, חנינא קרא, יוחנן ואשתו, אלעזר גאולה, שמואל בלימודי סימן. רבי חנינא אומר מהיכא מען זעט אין מקור צו דעם אז מען ציט אויף א קינד איז אזוי ווי האסט אים געבוירן, מען רעדט דארטן ביי עובד די זון פון בועז און רות, ותקראנה לו השכנות שם לאמור, ילד בן לנעמי, מזל טוב ס'איז געבוירן געווארן א קינד פאר נעמי. וכי נעמי ילדה, נעמי האט זי געבוירן, והלא רות ילדה, רות האט געבוירן דער קינד, אלא נאר וואס דען רות ילדה ונעמי גידלה, נעמי האט עס אויפגעצויגן, לפיכך נקרא על שמה, אז כאילו נעמי האט געבוירן דער קינד. רבי יוחנן אמר מהיכא פון די צווייטע פסוק שטייט אין דברי הימים, ואשתו היהודייה, די אידישע פרוי פון מרד איז געווען בתיה בת פרעה, זי האט כופר געווען די עבודה זרה און זי האט זיך מגייר געווען. now, די גמרא זאגט אין מגילה דף יג עמוד א', כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי, פשוט מיינט עס פון שבט יהודי, נאר היות די נאמען יהודי איז דא די פיר אותיות פון די שם הוויה, און ס'איז כאילו מען לויבט די אייבערשטער, אויב אזוי anybody וואס גלייבט אין די אייבערשטער ווערט אנגערופן מיט די נאמען, אזוי זאגט די מהרש"א, איז ממילא ואשתו היהודייה ילדה את ירד אבי גדור וגומר ואת חבר אבי סוכו ואת יקותיאל אבי זנוח, און די פסוק ענדיגט צו, אלה בני בתיה בת פרעה אשר לקח מרד. מרד, ווער איז דאס? זה כלב, דער נשיא פון שבט יהודה, ולמה נקרא שמו מרד, שמרד בעצת המרגלים, ווייל ער האט מורד געווען אין די מרגלים, און ממילא רופט מען אים אן מרד. now די נעמען בני בתיה וואס מען mention ט דא, ירד אבי גדור, אביגדור, חבר אבי סוכו, יקותיאל אבי זנוח, זענען אלץ nicknames פאר משה רבינו, די גמרא רעכנט עס אויס אין מגילה די זיבן נעמען פון משה רבינו, דאס איז אלץ זיינע נעמען. קומט אויס בתיה בת פרעה כביכול איז ווערט דא אנגערופן די מאמע פון משה. וכי בתיה ילדה והלא יוכבד ילדה, יוכבד האט געבוירן משה, אלא נאר וואס דען יוכבד ילדה, יוכבד האט טאקע געבוירן משה, ובתיה גידלה, בתיה האט אים אויפגעצויגן, ולפיכך נקרא על שמה ווערט משה אנגערופן די כאילו ער איז די זון פון בתיה ווייל זי האט אים אויפגעצויגן. די דריטע ראיה רב אלעזר אומר מהיכא וואס? ווי קומט אריין כלב? כלב איז געווען האט חתונה געהאט מיט מרד. די פסוק זאגט ואשתו היהודייה, so בתיה האט חתונה געהאט מיט כלב. Correct. Correct. אבער פארוואס אבער ס'איז משה איז נישט געווען דער זון פון בתיה, נאר וואס בתיה האט אים אויפגעצויגן ממילא ווערט עס אנגערופן אויף זיין נאמען. רב אלעזר אומר מהיכא. שטייט אין פסוק אין תהלים גאלת בזרוע עמך, האסט אויסגעלייזט דיינע קינדער פון מצרים, בני יעקב ויוסף סלה. נא לכאורה איז שווער, די שבטים וכי יוסף ילד, יוסף האט געבוירן די 12 שבטים וואס זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, והלא יעקב ילד. אלא נאר וואס דען יעקב ילד, יעקב האט זיי טאקע געבוירן ויוסף כלכל, יוסף האט זיי געשפייזט during די הונגער, לפיכך נקרא על שמו, ווערט עס אנגערופן אויף זיין נאמען. So זעהן מיר דא אז אפילו א מענטש וואס ציט נישט אויף קיין יתום, אויב ער נעמט care פון אים די גשמיות, ער געבט אים צו עסן, ער נעמט care, אונז האבן מיר דא איינער וואס האט אויפגעצויגן יתומים, צובראכן די שטיבער, די זכות איז געוואלדיג, כאילו ילדו, אבער אפילו נאר מיט שפייזן, פארגעס פון אויפציען אינגאנצן, אפילו נאר געבן געלט און צוהעלפן די גשמיות, איז כאילו האסט אליינס געבוירן. אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן כל המלמד בן חברו תורה, איינער וואס לערנט מיט זיין זון מיט יענעמ'ס קינד די תורה מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו, שנאמר שטייט אין פסוק, ואלה תולדות אהרן ומשה ביום דיבר ה' את משה בהר סיני, וכתיב שטייט אין די נעקסטע פסוק, ואלה שמות בני אהרן הבכור נדב ואביהוא אלעזר ואיתמר, און מען רעכנט נישט אויס די קינדער פון משה, so וואס הייסט ואלה תולדות אהרן ומשה? So רש"י על התורה ברענגט עס צו, לומר לך דיר צו זאגן אהרן ילד, אהרן האט טאקע געבוירן די קינדער, און משה לימד, משה האט געלערנט מיט זיי תורה, ולפיכך נקרא על שמו, ווייל דער וואס לערנט תורה מיט יענעמ'ס קינדער איז כאילו ילדו. So שטייט דא אז איינער וואס ציט אויף יענעמ'ס קינדער איז מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. Now, שטייט לגבי צער גידול בנים, שטייט אין פסוק אין ישעיה, לכן כה אמר ה' אל בית יעקב, אשר פדה את אברהם, וכי היכן מצינו ביעקב שפדאו לאברהם. So פשוט פשט מיינט אזוי, כה אמר ה', וועלכע באשעפער כביכול, דער וואס האט אויסגעלייזט אברהם אבינו פון די כבשן האש פון נמרוד אין אור כשדים, צו וועם האט דער אייבערשטער גערעדט? אל בית יעקב. נאר דער פסוק דא דרייט ארום די סדר, גייט מען עס דרש'נען אביסל אנדערש. גייט מען דרש'נען, אמר רב יהודה שפדאו מצער גידול בנים, יעקב האט גע bail ט out אברהם פון אויפצו פון די צער גידול בנים, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט אברהם אבינו והרביתי את זרעך, קומט אויס די שבטים וואלטן really געדארפט זיין פון אברהם אבינו, ער האט געדארפט זיין busy מיט אויפציען די קינדער, למעשה איז זענען זיי געבוירן געווארן ביי יעקב די אייניקל, קומט אויס יעקב bail ד out אברהם אבינו, ער האט זיי אויסגעלייזט, ער האט געראטעוועט אברהם פון אויפציען די קינדער פון די צער גידול בנים, פון די טירחה פון גידול בנים. תוס' פרעגט וואס. יעדער איינער וויל דא פרעגן, לכאורה גידול בנים איז נישט קיין צער, ס'איז א שמחה. וואס איז שייך צער גידול בנים? אויף דעם זאגן זיי, דער צער וואס וואלט געווען פאר יעקב, די מעשה פון יוסף, דער צער וואס יעקב האט מיטגעמאכט מיט דעם וואס יוסף איז פארלוירן געווארן און דורך דעם איז מען געקומען קיין מצרים, דאס האט really באלאנגט צו אברהם אבינו, היות יעקב bailed אים out, די פסוק כי גר יהיה זרעך שטייט ביי אברהם, נאר יעקב bailed אים out, ממילא איז עס געווען ביי יעקב נישט ביי יוסף. והיינו דכתיב, דאס איז פשט אין פסוק, לא עתה יבוש יעקב וגומר ולא עתה פניו יחוורו, עסט זיך נישט שעמען, עסט דיין פנים וועט נישט ווייס ווערן, לא עתה יבוש יעקב מיינט מאביו פון זיין טאטע יצחק, לא עתה פניו יחוורו מאבי אביו, דאס איז פון די טאטע אברהם, פון די זיידע אברהם. so בדרך כלל, די דורות ווערן שוואכער, right? וואס מער א דור שפעטער ווערט די דור געווענליך שוואכער אין רוחניות, but ביי די אבות איז פארקערט, יעקב דווקא געווען דער בחור שבאבות, אויף דעם האט ער זוכה געווען, דורך אים איז געקומען די י"ב שבטים מער פון אברהם און יצחק, דאס זאגט דער פסוק, דארפסט זיך נישט שעמען פון אברהם, דארפסט זיך נישט שעמען פון יצחק. back to די חתונה פון דוד און מיכל בת שאול, שטייט אויבן אז דוד האט מקדש געווען מיכל, און די קידושין האט חל געווען, נאר שאול האט געהאלטן אז ס'האט נישט חל געווען, האט ער זי איבערגעגעבן פאר פלטי בן ליש. כתיב שטייט א פסוק אין שמואל די נאמען פון דעם מאן וואס מיכל בת שאול איז געגעבן געווארן איז געווען פלטי. וכתיב שטייט א צווייטע פסוק פלטיאל. איז עס געווען פלטי אדער פלטיאל? אמר רבי יוחנן פלטי שמו, די real נאמען איז געווען פלטי, ולמה נקרא שמו פלטיאל? שפלטו קל מן העבירה, די אייבערשטער האט אים געראטעוועט אז ער האט נישט געוואוינט מיט מיט מיכל און מיט דעם האט ער נישט געטון די עבירה. so פלטי האט געהאלטן אזוי ווי דוד, המקדש את האשה במלוה ופרוטה, איז די focus אויף די פרוטה, קומט אויס זי איז געווען מקודשת לדוד, פאר דעם האט נישט געוואלט חתונה האבן, איי אויב אזוי פארוואס האט ער איר מקדש געווען? ער האט געציטערט פון שאול דער קעניג, דער קעניג האט געהייסן, האט ער נישט געהאט קיין ברירה. מה עשה, וואס האט פלטי געטון כדי ער זאל נישט צוקומען צו א עבירה? נעץ חרב בינו לבינה, האט אוועקגעלייגט א שווערד צווישן אים און איר, ואמר כל העוסק בדבר זה, דער וואס גייט עוסק זיין די מצוה פון עונה, ידקר בחרב זה, זאל געשטאכן ווערן פון דער שווערד, און אזוי האט ער געהאט א פחד, ער האט נישט געטון די עבירה. פרעגט די גמרא והכתיב שטייט ווען דוד המלך איז געגאנגען נאך מיכל שטייט אין פסוק וילך אתה אשה פלטי איז נאכגעגאנגען הלך ובכה אחריה ער האט געוויינט נאך איר אויב די קידושין האט נישט חל געווען ער האט נישט געוואוינט מיט איר וואס האט ער זי גערופן א מאן אשה איר מאן שנעשה לה כאשה לאמיר געדענקן זי איז געווען פאר די 12 יאר אלט ווייל די טאטע האט מקבל געווען קידושין אויב אזוי ער האט זי אויפגעצויגן ער האט זי ליב געהאט אזוי ווי א אייגענע פרוי וואלט למעשה נישט געווען די פרוי. פרעגט די גמרא והכתיב הלך ובכה, אויב עס האט נישט חל געווען די קידושין און ער האט זיך צוריק געהאלטן פון וואוינען מיט איר פארוואס האט ער געוויינט ווען ער איז געגאנגען צו דוד? על המצוה דאזיל מינה, ער האט פארלוירן די מצוה וואס ער האט נישט געהאט ביז יעצט, דאס האט ער פארלוירן, אז ס'שטייט אז דער וואס קומט האט א נסיון פון א עבירה און ער האלט זיך צוריק, געבט מען אים שכר כאילו ער האט געטון די מצוה בפועל, אויף דעם האט פלטי געוויינט, ער האט פארלוירן די שכר פון זיך אפשיידן, די נסיון האט ער יעצט פארלוירן, ווייל זי גייט צו דוד גייט ער מער נישט האבן קיין נסיון. וילך אתה אשה עד בחורים שנעשו שניהם כבחורים שלא טעמו טעם ביאה, זיי האבן קיינמאל נישט טועם געווען טעם ביאה. אמר רבי יוחנן, תקפו של יוסף, די גרויסע זאך וואס יוסף האט געטון האט אוועקגעשטופט די אשת פוטיפר ענוותנותו של בועז איז compared minute ווען מען compare ט עס צו די נסיון וואס בועז האט געהאט ווען בועז האט נישט געוואוינט מיט רות. תקפו של בועז, די שטארקייט פון בועז איז ענוותנותו איז זייער minute של פלטי בן ליש קומט נישט צו צו די מדריגה וואס פלטי בן ליש האט געהאט מיט מיכל. און די גמרא איז מסביר, תקפו של יוסף, ענוותנותו של בועז, דכתיב שטייט אין פסוק ויהי בחצי הלילה, ער האט זיך דארטן אויפגעוועקט אינמיטן די נאכט ויחרד האיש וילפת, והנה אשה שוכבת מרגלותיו, ס'ליגט א פרוי דארטן לעבן אים, מאי וילפת, אמר רב שנעשה בשרו כראשי לפתות, זיין body איז געווארן זייער נתקשה, און even though זי איז געווען א פנויה, she was available, זי איז געווען דארט ממש דארט, האט ער זיך כובש געווען, ער האט זיך איינגעהאלטן, ער האט נישט געטון קיין עבירה. אשת פוטיפר איז געווען א אשת איש, זי איז נישט געווען דארט מיט יוסף אויף איין פלאץ, קומט אויס נסיון וואס בועז האט געהאט was much more extreme ווי נסיון וואס יוסף הצדיק האט געהאט. כ עמוד א', תקפו של בועז ענוותנותו של פלטי בן ליש, כדאמרן אזוי ווי מ'האט געשמועסט אז פלטי האט געוואוינט מיט מיכל אין איין הויז אסאך יארן, כאילו ס'איז איר מאן, און מיט דעם אלעם האט ער זיך צוריקגעהאלטן פון טון א עבירה. דער נסיון איז סאך גרעסער ווי די נסיון פון בועז וואס איז נאר געווען פאר איין נאכט. אמר רבי יוחנן, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה, רבות בנות עשו חיל איז יוסף ובועז, זיי האבן זיך צוריק געהאלטן פון טון א עבירה, זיי האבן זיך נישט איבערגערעדט פון די יצר הרע, ואת עלית על כולנה איז פלטי בן ליש, ווייל ער האט זיך זיין נסיון איז געווען סאך שטערקער, ער האט זיך געשטארקט איבער סאך א העכערע מדריגה פון זיך שטארקן ווי די ערשטע צוויי. אמר רבי שמואל בר נחמן אמר רבי יונתן, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק שקר החן והבל היופי אשה יראת השם היא תסלל, ס'איז מרמז אויף די דריי מעשות, שקר החן זה יוסף, והבל היופי זה בועז, יראת השם היא תסלל זה פלטי בן ליש, וואס איז? יוסף האט געהאט א נסיון, but מיט א מיט א שווארצע, מיט א מצרישע פרוי, וואס בעצם איז נישט שיין, נאר וואס דען מ'האט צוגעלייגט צירונג איז זי געווארן שיין, דאס איז שקר החן, ס'איז פאלש, בועז האט געהאט סאך א גרעסערע נסיון מיט די שיינקייט פון רות, אבער ער האט געטראכט ס'איז הבל it's not worth it צו זינדיגען האט ער זיך מתגבר געווען. פלטי, פלטי בן ליש האט געהאט א שאלה, איז זי מותר צו איז זי נישט מותר? he was debating, אפשר יא אפשר נישט, לויט שאול האט די קידושין נישט חל געווען she was fully available, מיט דעם אלעם האט ער זיך מתגבר געווען, אויף דעם קומט די title יראי השם ער האט זיך מתגבר געווען, ער איז בייגעשטאנען סאך א גרעסערע נסיון. דבר אחר שקר החן זה דורו של משה, והבל היופי זה דורו של יהושע, יראת השם היא תתהלל זה דורו של חזקיהו, די קעניג פון יהודה, even though די דורות פון משה און יהושע האבן עוסק געווען סאך מער תורה, די דור פון חזקיה איז געקומען סאך מער, ווייל ס'איז נישט געווען קיין איינער, ס'איז נישט געווען קיין עם הארץ אין גאנץ ארץ ישראל, ממילא זיין דור איז געווען סאך חשוב'ער. דבר אחר שקר החן זה דורו של משה ויהושע, והבל היופי זה דורו של חזקיה, יראת השם היא תתהלל זה דורו של רבי יהודה ברבי אלעאי. די דריי דורות האבן אלע עוסק געווען בתורה, אבער רבי יהודה בר אלעאי'ס דור איז געווען סאך גרעסער, זאגט די גמרא, אמרו עליו על רבי יהודה ברבי אלעאי, שהיו ששה תלמידים מתכסים בטלית אחת, ס'איז געווען אזא מין ארעמקייט דעמאלס, די זעקס תלמידים האבן זיך געדארפט צודעקן מיט איין coat ועוסקים בתורה, מיט דעם אלעם האבן זיי נאך אלץ געלערנט תורה, so די דור פון משה און יהושע האבן געלערנט מתוך הרווחה, בזמנו של משה איז געווען די money was no monetary, ס'איז נישט געווען קיין פרנסה issues, בשעת יהושע איז געווען האט מען איינגענומען ארץ ישראל so ס'איז געווען גאר א הויעכע צייט פאר כלל ישראל, but אין די זמן פון חזקיהו איז געווען אזא מין, ס'איז געווען אסאך צרות ביז חזקיהו האט געדארפט אפילו אוועקשיקן די טירן פון די היכל, מ'האט עס געשיקט צו די קעניג אשור. מיט דעם אלעם האבן זיי געלערנט תורה, אויב אזוי איז זיין מדריגה סאך העכער ווייל ער האט געלערנט תורה משעת הדחק, on that note have a wonderful evening and thank you for listening, sorry for going over time.